Fórum Organizasaun Non-Governamentál FONGTIL husu ba governu atu trata herói hotu-hotu hanesan. Diretór Ezekutivu FONGTIL, Daniel Santos do Carmo, hateten ida-ne'e ba jornalista sira kinta-feira semana ne'e iha Dili. Ha'u hanoin, governu, liuliu Estadu, iha responsabilidade morál atu trata herói hotu-hotu hanesan. Tanba maka'as timoroan ida. Quer dizer, Parlamentu maka dekreta, aprova, hanesan sidadaun Timor. Signifika, agora, oinsá maka atu hakoi saudozu ne'e tuir toman Estadu nian, ne'e Estadu maka tenke organiza. Agora, oinsá maka Estadu mós tenke loke komunikasaun ho família sira. No ita-nia esperansa maka tanba nia sidadaun Timor, durante ninia moris tomak, ninia vida sei joven, dedika hanesan jornalista, kontribui ba ita-nia luta. Entaun, ita hanoin maka nia tenke mai hakoi iha ita-nia Jardim dos Heróis, para parte ba ita, tanba nia ne'e parte ba ita-nia istória, ita-nia saudozu ida. Entaun, agora depende oinsá maka Estadu atu loke komunikasaun ho família para atu hetan konkordánsia entre família rua atu ita halo saudozu. Automatikamente ita iha lei, ita iha Sekretáriu Estadu Kombatentes, Ministru ne'ebé responsabiliza ba asuntu ita-nia haloot, ita-nia saudozu sira-ne'e, ita iha protokolu ida kompletu. Agora, oinsá maka atu konkordánsia de'it para atu lori mai, hodi halo para ema timoroan sira ita bele fó presta omenajen, depois bele halo nia tuir kultura Estadu. Tuir planu mate-isin husi jornalista, Max Stahl sei to'o iha Timor-Leste tempu badak. Molok halo serimónia fúnebre, timoroan sira sei presta omenajen ba mate-isin. Reportajen Dirce Araújo, Antoninus Malai, Televizaun Timor Post.